Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Соосын данъяське Удмуртия. Элькун тӧролэн резиденцияз асьсэ удысазы азинлыко тыршисьёсты сӥлы каризы. Таиз ар понна элькунлэн данъян пул вылаз пыртэм адямиосты но кун наградаосын пусъемъёсты. Кизнерысь пӧйшуръёсты будэтонъя возёс устоосыз пӧлын. Коллектив элькунысь данъян пул вылэ интыямын. Элькунамы гинэ ӧвӧл, Россиын но Кизнерысь чайёслэн куоссы вылӥ дунъет басьто. Нимысьтыз программаосын шаерысь ваньмызлы кун луись музейёслы но библиотекаослы 2020-тӥ арозь иворъёсъя киоскъёс висъяськозы. Алигес терминалэн узырмиз Шаркан ёросысь шаертодонъя музей. Соосын данъяське элькунмы. Толон, Удмуртилэн кунлык басьтон нуналаз, элькун тӧролэн резиденцияз асьсэ удысазы азинлыко тыршисьёсты сӥлы каризы. Сӥё-дано ужрадэ ӧтемын вал таиз ар понна элькунлэн данъян пул вылаз пыртэм адямиос но кун наградаосын пусъемъёс. Нимо-дано луэм улосчиосынымы пумиськылӥз Юргис Алексеев. Син палёме но шумпотэ сомында дано улосчиосмес адӟыса. Арлы быдэ азьмуртлэн резиденцияз вуыло туэ гинэ данэ потэм, озьы ик азьвыл аръёсын та нимен пусъем адямиос. Туэ йылӥзы Удмуртилэн сӥё-дано адямиосыз. Шаермес азинтон удысын трос тыршемез понна сыӵе нимын пусъемын Зоя Степнова, «Сактон» предприятилэн кивалтӥсез, Удмуртиысь нылкышноослэн огазеяськонзылэн тӧроез. Сегодняшняя вот награда, конечно, она обязывает оставаться в строю. И если что-то ещё можешь в этой жизни сделать, то надо сделать для того, чтобы помочь какому-то конкретному человеку, для того, чтобы не останавливаться на достигнутом, а двигаться вперёд вместе со своим коллективом, несмотря на то, что масса трудностей есть, для того, чтобы пытаться своим трудом маленькую лепту внести в общие дела нашей республики, которую мы хотим видеть комфортной, удобной. Удмуртилэн сӥё-дано адямиез дано ним сётэмын озьы ик Виталий Соловьёвлы но Александр Фоминовлы. Кун премилэн лауреатъёсыз луизы оборонъя предприятиосын ужасьёс, кин нуналысь нуналэ тырше кунмес утёнлы кулэ луись ваньбур поттон удысын. Со Сарапулысь электрогенератор завод, Ижкарысь электромеханикая «Купол» завод но Ижкарысь Калашниковлэсь нимзэ нуллӥсь техникая университетысь тодосчиос. Удмурт Элькун культура но искусство энциклопедия поттэмзы понна пусъемын история, кылъя но культурая институтын тыршисьёс. Быръем удыссэс нуналысь нуналэ азинлыко нуись улосчиосмылэсь туспуктэмзэс ар ӵоже адӟыны луоз элькунмылэн данъян пул вылысьтыз. Люкаськем калык пӧлысь синйылтыны луиз финн-угор дуннелы тодмо луэм быгиосты, Шаркан ёросысь Быги гуртысь культура удысын тыршисьёсты. Та одӥг арлэн гинэ ужамез ӧвӧл, та 20 арлэсь ятыр ужам ини, со мынам гинэ ӧвӧл, со быдэс коллективлэн. Ужаны кутскиз татын Нина Григорьевна Беляева, кудӥз ке зол сётӥз, зол октӥз специалистъёсты, ужез бергатыны дышетӥз милемды но, егитъёсты ай со вакытэ. Соин ик туж шумпотӥськом, таӵе дунъет сётӥзы шуыса. Данъян пул вылысь адӟыны луоз Алнаш ёросысь Асан техникумысь Валерий Гоголевлэсь нимзэ. Со быдэс улонзэ сӥзиз культура удысэз азинтонлы. Удмурт коллективъёсын дуннеез котыртӥз ни шуыны луоз. Болгариын вал, Франциын, Страсбургын, Финляндиын, Эстониын, Литваын, озьы ик Сочиын, Москваын, Ивановоын, Тулаын, Кировын, но Удмуртиез кык пол котыртӥ ни арганэн но баянэн. Элькунмылэн данъян пул вылаз быдэс ар ӵоже адӟыны луоз азинлыко тыршись скал кыскисьёсты, пудо вордӥсьёсты, механизаторъёсты, дышетӥсьёсты, нылпи садъёсын ужасьёсты, эмчиосты но мукет ӧнерчиосты, кин нуналысь нуналэ ужаменыз шаермес азинтон ласянь вамыш лэсьтэ. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кизнерысь пӧйшуръёсты будэтонъя возёс устоосыз пӧлын. Коллектив элькунысь данъян пул вылэ интыямын. Ӝыны даур талэсь азьло кылдэм хозяйство туннэ но азинсконъёсын тырше. Элькунамы гинэ ӧвӧл, Россиын но Кизнерысь чайёслэн куоссы вылӥ дунъет басьто. Азьланьтоз Надежда Николаева. Тазьы учкыса ветлӥськом, сӥлям-а, интызы кӧс-а, курозы тырмыт-а, опилказы вань-а, ӧвӧл-а. Светлана Воробьёва Кизнерысь чайёсты вордонъя возёсын 10 ар пала тырше ини. Со азьын валтӥсь ужпумъёс пуктэмын. Дыраз пӧйшуръёсты сюдоно, люктано, интызэс сузяно. Нылкышно 2000 пала чайёсты учке. Вера, ужез секыт ке но, яратоно. Котькуд нунал со татчы шумпотыса лыктэ. Дыши ини, соостэк вуэме уз луы ни кадь потэ. Соос борды дыши ини, пичи пиняллёс борды кадь дышоно, соос уката пичи дыръязы туж учкиськод. Соослэсь быремзэс, будэмзэс, аслад ужыныд, киыныд басьтэм мар ке, туж дуно потэ. соин тыршиськом туж. Кизнерысь дуно куо пӧйшур вордонъя хозяйство 1963-тӥ арын кылдытэмын вал. Нырысь отчы 30 пала ӟичы вайизы. Али ӟичыез но песецез уг вордо ни, возёс чайыосты будэтон борды рос-прос басьтӥськиз. Соос татын 9000 пала лыдъясько. Туннэ хозяйствоын 90 пала ужасьёс тыршо. Котькудӥз ужзэ рос-прос быдэстэ. Ӧнерчиослэсь ужзэс Тамара Шитова но Людмила Вдовина бригадиръёс эскерыса возё. Егитъёсызлы юрттӥсько, ӵектосъёс сёто. Коллективмы умой, дружноесь кышноосмы, кылзӥськом милеськым. Уж понна визьтэм луо, 7 часын но лыктыса ужан туртто. Асьсэос отделенизэс уг кушто, тыршыса ужо. Коллективлэн умой, огкылысь тыршемез ужын вормонъёс вае. Туннэ Кизнерысь чайыосты будэтонъя хозяйство устоеныз лыдъямын. Коллектив элькунмылэн данъян пул вылаз интыямын. Стимул сётэ, стараться каромы ещё лучше, ещё увеличиваться мед кариськоз хозяйство. Тросгес зверьмы мед луоз. Азьланяз но татысь ӧнерчиослэн трос малпанъёссы. Нырысь ик пӧйшуръёслэсь лыдзэс 10 сюрсозь будэтыны но выль кусыпъёс юнматыны. Туннэ нуналлы Кизнерысь куосты Татарстанэ, Кирове, Москвае, Дагестанэ басьто. Со герӟетъёс тырмыт ӧвӧл, потэ вал,